Regard innocent, épisode 18. Faites entendre vos voix. Aujourd'hui, nous avons une chance inouïe de faire partie d'un pays en démocratie. Tout le monde n'a pas cette chance tant espérée d'avoir le droit de pouvoir s'exprimer. Nous avons, dans le pays, le droit de vote, un moyen d'expression à notre porte. Il est important de faire entendre sa voix, il est important d'exprimer ses choix. Il est de notre devoir de citoyen d'aller s'exprimer dans les urnes. N'ignorez pas ce moyen d'exprimer votre infortune. Vous imaginez pas la chance que vous avez d'avoir ce moyen de vous exprimer. Vous avez oublié à quel point il est important de faire entendre sa voix en tout temps. Vous n'êtes pas d'accord avec le gouvernement? Pourquoi ne pas opter alors pour le vote blanc? Si tout le monde fait ce simple geste-là, ils seront obligés de voir ce qui ne va pas. Vous ne savez pas, entre tous ces clampins qui choisir, le vote blanc peut, ici aussi, s'accomplir. Vous leur faites simplement savoir qu'aucun d'entre eux n'a conquis votre bon vouloir. Vous pensez que le droit de vote est indélébile, que cet acquis ne disparaîtra jamais. Voilà une pensée bien débile, car ce droit peut si vite être effacé, alors qu'il est si long à obtenir. Un claquement de doigts peut tout détruire. L'abstention n'est en rien une solution, elle ne vous apporte que des illusions. Vous agissez comme des enfants pour égater, et vous fuyez vos responsabilités. Rien ne sert par la suite de râler, car vous avez refusé de parler. En refusant de vous exprimer, vos voix ont été effacées. Il est temps de vous réveiller maintenant. Faites entendre vos voix au gouvernement. Le mutisme n'est en rien une solution. Faites entendre vos résolutions. Vous avez un devoir de citoyen. Faites entendre vos voix par ce moyen. Le droit de vote est fragile. C'est un moyen d'expression utile. N'oubliez pas que vous êtes chanceux que l'on vous demande votre avis. Un jour, vous serez peut-être malheureux, car s'exprimer sera interdit. Seul, abandonné. Tout avait pourtant bien commencé. Comme d'habitude, on partait juste se balader. Je pouvais enfin me dépenser, dégourdir mes pattes dans cette forêt. Mais tout ne s'est pas bien passé. À un arbre, je fus attachée, et mes maîtres s'en sont allés, me laissant seule, abandonnée. Je n'ai rien compris de ce qui se passait. J'ai hurlé pour qu'il revienne, jusqu'à ce que ma voix soit brisée. Pourquoi m'avoir fait tant de peine? On s'entendait pourtant bien. Est-ce que mon cœur ne vaut rien? Ai-je fait quelque chose de mal pour avoir droit à ce geste fatal? Si c'est à cause d'une bêtise, je ferai tout pour me faire pardonner. Je vous en prie, ne me laissez pas abandonner. Je vous jure, je ne ferai plus de sottises. Les voix s'éloignent sans cesse. Je hurle pour qu'ils réapparaissent. Pourtant, c'est sans espoir. Ils m'ont laissé seule dans le noir. Je suis à présent seule, le cœur brisé à tout jamais. Je ne sais pourquoi ils m'en veulent, pourquoi je suis abandonnée. Si vous saviez à quel point j'ai de la peine, si vous saviez à quel point mon cœur saigne, toute ma confiance était en vous, tout mon amour était pour vous. Je suis un être sensible, dont le cœur n'est plus paisible. Je ne donnerai plus ma confiance, si c'est pour la détruire à outrance. Quelqu'un est venu me chercher, dans la forêt, on m'a retrouvée. Je ne voulais pas que l'on me prenne, mon cœur a tant de peine. J'entends dans une cage enfermée que quelqu'un veuille bien m'adopter. Triste et en boule dans un coin de cette boîte, je cache mon museau entre mes pattes. Je ne sais pas si je pourrai redonner ma confiance. Mon cœur est tellement en souffrance. J'ai été abandonnée et mon cœur fut brisé. Mal de crâne. C'est la fête dans ma tête. J'ai l'impression qu'on y joue de la trompette ou que l'on fait de grands travaux avec la perceuse au plus haut. J'ai tellement mal au crâne. Il y a trop de pression. J'ai peur que ça parte en fusion et que le cerveau tombe en panne. C'est une douleur peu supportable. Elle est vacillante et instable. Je la sens monter en moi et ça me fige d'effroi. Je ne sais comment la contrôler. Je ne sais comment l'apaiser. Je ne sais d'où elle apparaît. Elle est la douleur incarnée. Dans ce monde du silence, je dois me plonger. Seules les ténèbres ont la capacité de m'apaiser. Mon crâne va-t-il exploser par cette migraine qui ne fait que me torturer? Mon mal de tête va s'arrêter une fois que la nuit sera passée. L'oiseau roi. Au vent de vagues chauds, soulevant mon corps vers le haut, j'élève mon fardeau vers le roi des oiseaux. Mes plumes frôlent les nuages, un regard sur les beaux paysages. J'affronte dans ce voyage les oiseaux au mauvais usage. Mes ailes touchent les étoiles qui s'éloignent et se voilent.
Un long chemin que ce périt, moi qui ne suis que simple disciple. La douleur s'empare de moi, mon passé me fait effroi. Que me répondras-tu là-haut, toi, le roi des oiseaux? Je cherche une solution, désemparée par la situation. Pourquoi ai-je ce fardeau? Existes-tu, roi des oiseaux? Les ténèbres posent leur voile, elles m'attrapent et m'empalent. Où es-tu, roi des oiseaux? Je ne peux monter plus haut. Mes questions ont besoin de réponses pour sauver ceux à qui je pense. Je ne sais où est la vérité, mais je compte bien la chercher. Où es-tu, roi des oiseaux? Me libéreras-tu de ce fardeau? Je me perds dans les cieux, entouré par les rires malicieux. Existes-tu vraiment? L'espoir peut-il renaître? Ou n'es-tu que paraître, une illusion forcément? Cela fait longtemps que je fouille dans ce labyrinthe qui m'embrouille. Mais je te trouve enfin, toi, l'oiseau du lointain. Tu es mon dernier espoir pour vaincre tout ce noir. Je veux pouvoir redonner la joie à mon peuple en effroi. Toi, oiseau roi, réponds aux réponses faisant foi. Tu retires mon fardeau, ainsi que tous mes maux. Je repars le cœur plus léger, avec les réponses emportées. Que fut long ce voyage porté au bord du naufrage. La légende de l'oiseau roi aux réponses qui font loi n'était pas une illusion, mais bien la solution. La goutte d'eau. Je suis source de vie, ça, c'est ce qu'on me dit. Je fais naître l'espérance, je ravive tous les sens. Je suis de l'eau, tombant d'en haut, je suis la vie indispensable ici. Je suis goutte tombant des cieux, et parfois je fais bien les envieux. Certains n'en ont pas assez, et d'autres en trop grande quantité. Je suis ton lot, tombant de haut, je suis la vie indispensable ici. Si parfois j'apporte l'espoir à la nécessité que je suis, d'autres jours c'est plutôt le désespoir, par des inondations qui fauchent la nuit. Je suis de l'eau, tombant d'en haut, je suis la vie indispensable ici. Je suis goutte de pluie qui tombe à l'infini, je suis source de vie, et de mort parfois aussi.